Nyob zoo kuv ib tsoom es sawv daws na, hnub no ces kuv tau kev txom nyem os, kuv tsis tau ntuj sim mus ces coj kuv pov tseg, muaj tub tej tub taws tuaj ua hauj lwm os, nej caum caum nrog kuv saib mus ua ke, ua zaub ua mov lawm, txog leej twg leej twg thiaj paub ua lawm. Txia nyiaj txia zaus yog luag xwb, zaum no yog yus tub tiag. Kuv tau kev txom nyem lawm, nej caum caum nrog kuv saib ua ke, kuv tsoom es sawv daws. Kuv nyuaj siab, kuv tsis nco qab los yees rau nej saib li os. Koj tus muab piav tus coj peb txiv mus los tias koj tus yawm mus rau sab ntuj ntawd ub, koj yog txiv ncaws kev na. Tab sis lub luag hauj lwm koj yeej nyiam peb, koj yeej yog txiv yawm tij koj lawm. Neb mus thooj hnab mus qhov koom txiv na, tiam sis tias hnub no peb mus txob txiv los yog koj tij yog koj peb tuaj koj yog txiv tuaj coj qab coj qhov tuaj leg mus dub cov xib cov lav dab mus qhov na. Koj yeej mus ua siab loj siab ntev yeej mus tuaj leg uas tias koj tij laug mus cov xeeb cov lav dab mus qhov. Qhov twg no tias tsis txhij tsis txhua no koj txhob ua siab deb, yeej mus sab laj rau peb kev saum cuab peb cov me tub me nyuam na. Qhov twg tsis txhij tsis txhua tej zaum poj laug tub yau tus twg ho hais lus siab lus phem, ho hais lo lus twg tsis xeeb no los yog poj laug tub yau xwb. Koj yeej mus siab loj siab ntev khov yog koj khov na. Qhov twg yog poj laug tub yau cov hais No, soj soj qab saib mus ntxiv na, tsis dua. Nyob zoo, ces peb los tais ntawd, peb los tais ntawd. Kuv yawm txiv, kuv los tais, peb los tais ntawd. Tais ntau tag zog, tom no ces yog tag nrho li. Tais ntau, ces ntshaw nyiaj no ces tais kom ntau ntau no. Sib ntsib dua.